Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн худуоһунньук аан дойдутааҕы күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу кырааска нөҥүө суруйар кэрэни кытары алтыһар эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥо, худуоһунньуктарга бука барыгытар эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Онтон билигин биһиги Хатас нэһилиэгэр нэһилиэнньэ араас араҥатын хабар уруһуй куруһуога үлэлиирин туһунан көрүөххэ, сэҥээриэххэ. Хатаска нэһилиэнньэ олохтоохторун көҕүлүүр, сааһыттан тутулуга суох кэрэни кытары алтыһыннарар, үгүс олохтоох дьон талаанын арыйбыт уруһуй куруһуога үлэлиир. Ол курдук аан дойдутааҕы худуоһунньуктар күннэрин көрсө түмсүү кыттыылааҕа Октябрина Лазарева уруһуйга маастар-кылаас ыытта. Октябрина 2017 сыллаахха аан маҥнайгытын киистэҕэ кырааскаҕа ылсан, билигин номнуо дьонун-сэргэтин үөрэтэрэ кэрэхсэтэр. Тускул эмиэ туох уруһуй түмсүүтүгэр сылдьабын. Хаамай хаалыныытыттан. Онно сылдьан тугу үөрэммиппин, хатаабыппын бу кыргыттарбар үөрэтэ сатыыбын. Бастаан уруһуйдаабыттара. Онтон бу хартыынаны бүтэрбитэ. Тугу уруһуйдууларын эн бэйэн талан биэрэҕин да холобура Хуа маастар-класска? бэйэлэрэ талаллар. Мин холобур предлагайдыбын. Тугу уруйдуоххутуй баҕараҕытый диэн. Ону буоллаҕына Ото бастаан, конечно, били кыратык теориятыттан үөрэппитим. Ол бу били теплые, холодные тона, перспектива гин оннук маннык диэн. Онтон бу туохха уже эскиз оҥорон биэрэбин. Ону бэйэлэрэ сөбүлээбиттэрин талан ылаллар. Аҕам саастаах дьон күннээҕи түбүктэн сынньанан, бу курдук түмсэ түһээт уруһуйдаан, сынньанан бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар. Маастар-кылааска айылҕа көстүүтүн, араас кыылы, итиэннэ сөбүлүү көрбүт хартыыналарын үтүгүннэрэн уруһуйдаатылар. Мин буоллаҕына хайда дьиэххэ өһөбүй? Кыттыылаах буолбатахпын мин. Оскуоланы бүтэбитим биэһин биэс сыл буолла аҥардас былырыын буолбут өссө эбэтэ баайын. Ону буоллаҕына 60 сыллааҕыта уруһуйдаатаҕым дии. Ону буоллаҕына оччолорго даҕаны туохха рисование уруогар үскэ үөрэнэр этим. Ону бу первый раз бу киистэни туттум. Ол били аҥардас бу хартыынаны уруһуйдааммын. Үчүгэй эбит аһа, онон бириэмэ наһаа барар гынан баран киһи хайдара сынньанар уонна буоллаҕына бу өҥнөргүн буоллаҕына самое главное бэйэн талбыт өҥҥүн бэйэн маннык буккуйаҥҥын таһаараҕын. Холой бэлэм оҕуруо дьүһүнэ бэлэм быысапка хабайын буотах буолла. Ол иһин манны бэйэҥ көрөҥҥүн сырдатыаххын да сөп, хараҥардыаххын да сөп. Бу уруһуйдьуттар кружоктар аһыллан эрэр диэн биллэрбиттэрэ. Онно үөрүүнү кытта кэлэммин дьарыктанан киирэн барбытым. Тугунан уруһуйдуурбутар сразу тугунан уруһуйдан киирэн бар масланан хаҕалаабыппыт. Онно бастакы хартыынам бу туох туртаһы уруйдаабытым. Хайдара сразу табыллан киирэн барбыта. Ону хайдара санаам көтөҕүллэн бу билиҥҥээҥҥэ дылы дьарыктана сылдьабын. Мин бу уруһуйга 19 сыллааха киирбитим. Уонна нэдиэлэ иин уруһуйдаан бааммын хонноҕум аһыллантан бэйэм уруһуйду бардаам диэбэр. Онтон 25 сыллаахха ол Союз художников киллэрбиттэрэ. Онно ол хаана сүүсчэкэ уруһуйдаатым. Билигин да 105 буолла буолуо. Уруһуй куруһуога бастаан уонча киилээх эбит буоллаҕына, билигин отуттан тахса киһи дьарыктанар. Киһи хайа баҕарар сааһыгар бэйэтин талаанын, кыаҕын арынар кыахтаах диэн Хатастааҕы Тускул киинин түмсүүлэрин салайааччыта Наталья Руфова бэлиэтээтэ. Уруһуйунан дьарыктанар дьоммут икки киһибит член Союза художников России буоллулар. Быйыл бу 2023 сылга Татьяна Дмитриевна Попова художественнай училищены бүтэрдэ. Оскуоланы бүтэрбитэ бэйэтэ биэһэнчэ сыл буолара чугаһаан баран, бу киһи холобура бэйэтин ханнык баҕарар кэрдиис кэмигэр атын өттүгэр сайдыахха, үүнүөххэ сөп эбит диэн итинни наһаа сүрдээҕин биһиги дьону көрөммүт оттон итэҕэйдибит, бэйэбит этэргэ дылы бэйэбит нөҥүө аһарынаммыт. Бу курдук айар куттаах, тымныыны куйааһы аахсыбакка сөбүлүүр дьарыктарыгар бэриниилээхтик сылдьар Хатас нэһилиэгин олохтоохторо өссө даҕаны сөҕүмэр кэрэ уруһуйдарынан бар дьоннорун үөрдэ, холобур эрэ буола туруохтуннар. Дая Барашкова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай.